Котькуд ар тулыс матэктэмъя Григорий Габитов корка котыртӥз лымызэ мыче. Али вазьгес ай но, чакласькем уз люкеты. Куазь дырызлэсь вазь шуныт кариськиз, тулыс но вазьгес вуоз, шуо. Тулыс лымы шуна ук, котме, борддорез медаз котмелы шуса. Кӧс мед луоз, медаз. Ну, куашка ук сэре, если из но, всё равно пыӵа, сылме, фундамент медаз сылмы шуса, сое кулэ каждый ар тазьы тулыс гудыны. Юртъер котырысь лымыез утялтон сярысь гурт администрация арлы быдэ ивортэ. Но со котькуд адямилэн аслаз сюлмаськонэз. Нош интыысь тыметъёсты чаклало гурт кивалтӥсьёс. Удьяди муниципал кылдытэтын куать тыметъёссы. Соос огез но кышкытлык уг вайо. Огез гинэ тӥни, кудӥз гурт шорамы ик бадӟым тымет вань, соиз тӥни одӥг-ог, может, вай но сюресэз нуна эм ке чаклалэ, вовремя эм ке усьтэлэ. Но туэ куазь чакламъя, трос уз луы кадь йӧтэ, потому что, малы ке шуоно, музъем кынмемын ӧвӧл, и шуакез ке шунтэ, со шунам лымы ваньмыз музъеме пыӵаса вуоз. Одӥг пол гинэ Удьяди гуртысь тыметсы куалектытӥз. Шуак вуылыктыса чыпет вылтӥ кошке ни вал. Дырыз дыръя пытсэтсэ усьтыса ӧз вуттэ. Соин ик лымы шунан вакытэз саклыктэк кельтыны уг яра. Сое тодо Удьядиын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.